Malaʻe vakalele ko te gāue ʻo te fale folau ʻe haʻele atu pe ki muʻa tona fakahoko. Neʻe kamata te gāue ʻi te ʻaho 14 ʻo Tesepeli ʻo te taʻu kua hili. Ko te taupaʻaga ʻo te gāue ʻaenī ko te 13,375,000 te falā Falani. ʻE vaelumālie tona fakapaʻaga e te puleʻaga mo te aviation civile pea mo te telituale. ʻE lau tona fakaʻosi ki Fepuali ʻo te taʻu ʻaenī ka haʻu, pea ko tona fakaʻaoga leva ki te fakaʻosi ʻo te 96. Faʻahi ʻo te EEWF ʻe lolotoga gāueʻi nei ia te toko 15 ʻo te sosiete fai fale Construction 2000 ki te fai ʻo he tauʻaga motokā gāue. Nātou fakatuʻu pea mo he koga fale ʻe feala ke fakatuʻu ki ai masini hila ʻe lua, koga faigataʻa, ko lauʻi tale ʻe lua ʻe tonu ke nā lava tali ia te ʻu tane ʻe 40 ʻo te masini takitahi. ʻE ʻamanaki taumai te ʻuluaki foʻi masini ʻi Sepetepeli, kaʻe gāue pe ia te EEWF ia ki te tukuʻaga ʻo ʻana meʻa gāue. Pea ki te luo ʻae keli ʻi te ala foʻou mo taki ʻo te vai ʻe hoko ai pe. Kua meta 1700 nei te loa ʻo te koga kua keli, lau mai te meta 1 ki te meta 2 tona loloto. ʻE ʻuluaki feala muʻa ke hohoko ki Matalaʻa, ke vave mai ia he maʻu hoholo ai pe foki ʻo te vai ʻi te potu ʻaia ʻe tātou motu ai. Pea hoko ai pe te EEWF te fakatuʻu ʻo te ʻu pou hila ʻaia, ke ʻave ai ia te hila ʻo aʻu ki Fakatoi.